Assalamu alaikum, Jados UDP 100%, m b'alu bee kontoŋ na ali toolu la, aniŋ ali kontoŋ seneŋo. Ali ka ɲiŋ moo fuloolu miŋ je teŋ, Gambia diŋolu lomu i ti. Miŋ keta Talib Ahmed Bensouda ti, aniŋ Rohey Malick Lowe. Gambia diŋolu lomu i ti. M baadiŋ Gambianolu, ali ɲanta ɲiŋ ne understand na. Gambia diŋ kendoolu lomu i ti. Bari muŋ ne naata ke, i tarata political party le to miŋ ye a loŋ ko a keta opposition party ti. Bari Gambia political party lomu. I maŋ ŋaniya jawu soto bankoo ye, i ye ŋaniya kendoo le soto bankoo ye puru ka dookuu kendoo ke bankoo kaŋ. So Gambia diŋo bee ɲanta ɲiŋ ne understand la ko, ɲiŋ meeyoo fuloolu, bankudiŋ kendoolu lomu, anduŋ moolu ye i la dookuwo je le Gambia bankoo kaŋ, i be miŋ ke kaŋ, wo le ɲanta ke la. Miŋ ye a tinna n naata ka ɲiŋ audio taa ka a bondi, because n na mayor of Banjul, miŋ keta n faŋo la baariŋ musoo ti, miŋ keta Rohey Malick Lowe ti. Bawo duniyaa mansa, i buka a jiibee ko, ɲiŋ mu oppositionolu ti, ɲiŋ maŋ ke, ɲiŋ buka n faasaa. Bari i ka miŋ ne jiibee, bankudiŋo lomu, bankudiŋo le ɲantoo soto le puru niŋ i ye a tara moo ye palaasoo ɲini, i ye kartee taa i ye a fayi a ye, niŋ i lafita a la, aniŋ bankoo presidentoo ye dookuwo ke, because of, you know, hand in hand, puru ka bankoo dookuu. Politikoo be teŋ ne. Politikoo maŋ ke party doroŋ na interest ti, puru bankoo la interest lomu. Bari Ala le ka a ke i bondi political party kaari to, i ye naa na wolu ye i tomboŋ. Bari niŋ i ye a tara bankoo diŋolu fanaŋ ye i tomboŋ, woto ɲiŋ presidentoo miŋ be santo, a ɲanta a jiibee la le ko Gambia diŋolu ye ɲiŋ ne choose. Bari nte ye miŋ choose, a maŋ ke the right candidate ti puru Gambianolu ye. Bari Gambia diŋolu ye ɲiŋ ne tomboŋ puru a ye ɲaatonkayaa. M baadiŋolu, n na Rohey Malick Lowe la diyaamoo moyi, a ye presidentoo tentu, a ye a la dookuulaa fuloolu tentu minnu ye a loŋ ko Mambury Njie Tangara, wolu bota muntoo le? Banjul. Baadiŋolu, m be duŋ na ɲiŋ to de. Moo kana a lamoyi niŋ fenkoo la, jusoo la, i si a lamoyi niŋ kuu la miŋ ye a loŋ ko m bi naa miŋ fo la jaŋ puru bankoo la kuwo la. M baadiŋ Gambianolu, ɲiŋ meeyoo biriŋ a wulita, a taata palaasi ɲinoo la. A futata a la leader le foloo yaa, Ba Ousainou, a ka a ko tayi kotoo yaa. M baadiŋolu, bari miŋ ye a tinna a taata jee, they are the central government miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo samba kaŋ. A taata jee. Bari a ye minister jamaa le tara jee. Tangara, Mambury Njie wolu, wolu le ye support janaa dii, i ye presidentoo convince puru miŋ si a tinna a ka ɲiŋ palaasoo miŋ ɲini, a ye a soto. Bari muŋ ne ye a tinna ɲinnu ye ɲiŋ ke? Banjunu diŋo le mu, anduŋ itolu fanaŋ Banjunu diŋo le ti, niŋ Banjununkoo ye a soto, a te ke la losers ti yaa. Niŋ n ko Banjununkoo ye dookuwo ke Banjun, a te ke la losers ti. Banjun la interest loŋ. Wo le ye a tinna Banjun diŋo bee finta i ye a faasaa. Because of muŋ ne mu, a ye feŋ ne soto, ɲontaŋo le mu, miŋ ye a loŋ ko a ɲine maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Jee, i taata Mori Sabally la case to. Mori Sabally mu banku diŋo le ti. I la tundoo moolu ko i lafita ate le la. I lafita a tomboŋ na puru a ke wo candidate to. Mansakundaa ye a je ko, niŋ ɲiŋ naata, a be m batandi la le. Bari niŋ ɲiŋ naata, a be muŋ interest le naafee la puru Gambia diŋo le? A be dookuu kendoo le ke la Gambia diŋo le. Bari mansakundaa be a je la ko, niŋ n maŋ tara nte la party to, a be too kendoo miŋ soto la, nte te wo too kendoo soto la jee. Woto m be m buloo laa la luwaa kaŋ ne, n na luwaa taa n ŋa a muta m buloo kono, n ŋa a bali puru a kana loo. M baadiŋolu, ntolu la député buŋo, daamiŋ ye a loŋ ko a ɲanta luwaa kendoo le londi la Gambia diŋolu ye. Moo miŋ ye a loŋ ko i karanta puru wo palaasoo ye, mansakundaa maŋ lafi wo moo siifaa la jee. Because of what? Ate lafita a la dictator palaasoolu miŋ taa la, puru ka wolu dundi moolu la luwaa kono, i be wo siifaa le naafee la naŋ. And some of the people, they cannot defend this. I te a defend la noo. So mansakundaa waati wo waati, karannaa miŋ ye a loŋ ko a mu oppositiono ti, a ka ke threat le ti ate yaa. Because muŋ ne mu, ate ka lafi le ko karambaloolu, aniŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ faham, ka i filindi. Mansakundaa ka operate teŋ ne. Teŋ ne during the election, moolu miŋ taata puru ka mansayaa ɲini, i ye presidentoo taa, i ye a kajafu, i ye kumoolu fo a ma. Bii n naata wolu je because of what? Their interest, because of muŋ ne mu, i be kodoo miŋ dii la i la, i ye a ke i la jiboo kono, i ɲinata bankoo la interest la. I ɲinata bankoo la interest la. I taata join mansa kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be bankoo tiiɲaa kaŋ, feŋolu daa be koleyaariŋ, luwaa correctinta bankoo kaŋ. Banku diŋolu ko i ye luwaa miŋ taa puru i ye a tomboŋ, i ye a samba dipitee buŋo to, dipiteelu ye a faasaa, mansa ye wo le taa, a ye a fayi banta because of a la interest, aniŋ political party minnu ye a loŋ ko wolu le la dipiteelu be ɲiŋ dulaa to. I ye mansa faasaa a kaŋ. Wo le ye a tinna Gambia bii, m maŋ luwaa kende soto n si tiitari miŋ na. Dictator la luwaa le bi jee hani saayiŋ. Wo le ye a tinna waati wo waati, niŋ ali fintita, i si ali lipa, i ye ali soroŋ. Mansa miŋ loota, a ye luwaa taa, a ye a tiiɲaa saayiŋ, a ye a muta a buloo kono, a ka taa pamitoo dii la ali la. Wo le be keeriŋ Gambia. Atolu banku diŋolu, ali la right, i ye a siisa ali buloo kono, ali faŋo ye moo miŋ muta, ali ka ali ye wo le tambindi. Sooma ite miŋ be ate faasaa a kaŋ, i baadiŋo kuusa kenoo a la, a ko a be finti la siloo kaŋ, bari a te finti la noo because of muŋ ne mu, i ye a bali pamitoo la. Baadiŋ Gambianolu, ali buka ɲiŋ bee jiibee. Politicianolu be ali taa la, i be ali filindi la ali faŋo la right kaŋ. I ka ali la semboo muta, i ye a muta, i ye a ke i buloo kono. Ali maŋ sembu soto. Ali be mansa miŋ joo kaŋ, ali la kodoo la, ali la naamoo. A balafaa warata, niŋ ŋa a je Africa, politique siifaa miŋ bi jee, i buka bankoo la interest jiibee. Itolu ka i la jiboo la interest le jiibee, aniŋ kutuŋ kannayaa, aniŋ jawuyaa, haasidiyaa. Ɲiŋ politique siifaa le be Gambia. Bari moo jamaa le niŋ projectolu naata Gambia de, i ye i reject. So i maŋ a je, Banjulunkoolu la minister miŋ ye a loŋ ko i be mansakundaa dookuwo la, i ye Rohey Malick Lowe faasaa le fo a suulata miŋ na a ye a soto. I ye presidento convince. I ye a convince. But presidento lafita miŋ ne ke la nuŋ jee, niŋ a maŋ bondi party kiliŋ, m maŋ naa balaa a la. But a la moolu loota le. Minister miŋ ye a loŋ ko i bota Banjul, i ye presidento taa, i ye a convince, i ye a convince, fo Rohey Malick Lowe ka miŋ ɲini, a ye a soto. Because of muŋ ne mu, Banjul na interest lom, bankoo la interest lom. Gambia ɲanta ke la teŋ ne. Bari ntolu la minister miŋ ye a loŋ ko i bota ɲiŋ tundoo doolu to, i ka i la moolu bali projectolu la puru i ɲanta miŋ ke la i la tundoo to. Instead of itolu le finti i ye wolu faasaa, no. I la saatee foota wo la. Niŋ ite bota ministeriyaa positiono to, i la saatee foota miŋ na, ite te wo samba la noo jee. A balafaa warata Gambia. Baadiŋolu, niŋ m be palaasoo dii la moolu la, no matter a bota political party jamaa le to. Bari ite miŋ faŋo bi jee, i ye a loŋ ne ko, ɲiŋ ne karanta ɲiŋ ti, niŋ n si miŋ ke noo ɲiŋ palaasoo to, ɲiŋ doŋ te a ke la noo. But because of what? Ite ka a jiibee le ko, niŋ m bota i la political party le to, woto nte ɲanta wo le faasaa la. M baadiŋolu, niŋ ŋa wo ke, Gambia te develop la. Gambia te taa la noo ɲaato. Ntolu ko, lafita Gambia le develop. Niŋ moo karanta, a maŋ tara i la party to. Ate le ye a loŋ miŋ ye a tinna, a maŋ tara ite la political party to. Bari niŋ i ye a je a tarata ɲiŋ political party to, a lafita wolu le faasaa la, a wolu la agenda ɲiŋ, ate ye wo le faasaa. Bari naa je jaŋ ne. Je, i taata Mori Sabally la case to. Mori Sabally mu banku diŋo le ti. I la tundoo moolu ko i lafita ate le la. I lafita a tomboŋ na puru a ke wo candidate to. Mansakundaa ye a je ko, niŋ ɲiŋ naata, a be m batandi la le. Bari niŋ ɲiŋ naata, a be muŋ interest le naafee la puru Gambia diŋo le. A be dookuu kendoo le ke la Gambia diŋo le. Bari mansakundaa be a je la ko, niŋ m maŋ tara nte la party to, a be too kendoo miŋ soto la, nte te wo too kendoo soto la jee. Woto m be m buloo laa la luwaa kaŋ ne, n na luwaa taa, n ŋa a muta m buloo kono, n ŋa a bali puru a kana loo. M baadiŋolu, ntolu la dipitee buŋo, daamiŋ ye a loŋ ko a ɲanta luwaa kendoo le londi la Gambia diŋolu ye. Moo miŋ ye a loŋ ko i karanta puru wo palaasoo ye, mansakundaa maŋ lafi wo moo siifaa la jee. Because of what? Ate lafita a la dictator palaasoolu miŋ taa la, puru ka wolu dundi moolu la luwaa kono, i be wo siifaalu le naafee la naŋ. And some of the people, they cannot defend this. I te a defend la noo. So mansakundaa waati wo waati, karannaa miŋ ye a loŋ ko a mu opposition, a ka ke threat le ti ate ye. Because muŋ ne mu, ate ka lafi le ko karambaloolu, aniŋ minnu ye a loŋ ko i maŋ faham, ka i filindi. Mansakundaa ka operate teŋ ne. Ntolu la mansakundaa, itolu ka miŋ ne jiibee, ite ka opposition kaari le faasaa. So ite maŋ right soto puru ka dookuwo ke bankoo la government to. Itolu ka a je le ko ite mu opposition, i maŋ ɲaŋ na dookuwo ke. M baadiŋolu, a maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. A maŋ ɲaŋ na ke la wo ɲaama. Bankudiŋo lom, niŋ ye a tara a karanta, a si wo palaasoo mara noo, a si palaasoo samba noo, woto a ye ɲantoo soto le, puru a ye dookuwo ke wo dulaa to. N baadiŋolu, a ye ɲantoo soto le. Banjul City Council, niŋ i futata jee, i buka a loŋ ko niŋ mu NPP le ti, waraŋ niŋ mu UDP le ti, waraŋ niŋ mu NCP le ti, waraŋ niŋ mu DOI le ti, waraŋ niŋ mu candidate wo candidate bi jee, niŋ i ye a tara i la party moolu le ye sii wo dulaa to, niŋ party moolu ye wolu bee kaaɲandi le. The same thing, niŋ i naata KMC, Talib Ahmed Bensouda, a buka a jiibee ko ite bota NCP le, ite bota PPP le, ite bota APRC le. A ka ali bee le kaaɲandi, because a ka miŋ ne jiibee, bankudiŋolu le ye kartee fayi ɲinnu fanaa ye. So, i ye kartee fayi a ye ɲaamiŋ, a ka wo le jiibee ko, ɲinnu fanaa ye ɲantoo soto baawo, i la tundoo moolu le ye kartee fayi i ye, i naata i naa fee jaŋ. Bari a jiibee, ntolu la kansuloo le development o miŋ faŋ ke. N ka musoo doolu moyi, n ka moo doolu moyi, i ko i ka wolu le kajafu, moolu miŋ ye a loŋ ko i be dookuwo la. Kabiriŋ Gambia ye a la independent o soto, ɲiŋ mayor fuloo le dookuwo miŋ ke Gambia kono, nte maŋ mayor je miŋ ye dookuwo ke, because all the time, n ka government faces olu je, miŋ ye a loŋ ko, n ka a fo le ko, government le ye ɲiŋ ke, president o le ye ɲiŋ ke, president o le ye ɲiŋ ke. But bii, UDP political party, i be sisoo lipa la, i ye a tandi ko, ntolu le right mayor le soto minnu ye a loŋ ko, i naata le anduŋ i ye dookuwo ke le, Gambia diŋolu suulata miŋ na, i be wo le ke kaŋ. I be wo le ke kaŋ Gambia ye. Woto Gambia diŋo bee ɲanta a loŋ na le ko, opposition yaa fanaa kummaayaata bankoo kaŋ ne. Niŋ president o ye dookuwo ke, woto ali si a fo opposition kaari fanaa, biriŋ a naata, a la palaasoo, a ye jee daa faa le, a ye dookuwo ke le. Gambia diŋ kendoo le mu. Anduŋ palaasoo miŋ be a bulu, a ye palaasoo la kuwo le, palaasoo suulata miŋ na, a ye wo le taamandi jee. Mansa kana a je ko, ɲiŋ opposition kaari mu nte jawoo le ti. Opposition o fanaa kana a jiibee ko, niŋ mansa maŋ tara politique kiliŋ, n maŋ ɲaŋ na futa la a la jimmaŋo to, puru ka maakoyiroo daani a bulu. Moolu le ye kartee fayi mansa ye. Wo mansa fanaa ɲanta opposition o taa la le, a ye a buuɲaa ko, ɲiŋ miŋ ye kartee fayi nte ye, wo Gambia diŋ kiliŋolu, wolu le ye kartee fayi ɲiŋ fanaa ye, woto n ɲanta a faasaa la. No matter what, a maŋ tara i la political party to ɲaa wo ɲaa, bari niŋ a suulata feŋo la, miŋ ye a loŋ ko, bankoo la ɲaato taa loŋ, mansa ɲanta a buloo ke la jee le a faasaa. NPP nkoolu, ali ka ka a fo ko, UDP mu bankoo diŋ jawoo le ti, wara UDP nkoolu, i maŋ lafi Adama Barrow la. Naa je le Rohey Malick Lowe ye tentoo niŋ jayiroo miŋ taa, a ye a murundi president o la moolu kaŋ. A maŋ a taa ko, niŋ ɲiŋ maŋ tara party kiliŋ. But a ye miŋ ne ke, i loota a ye miŋ to, a ye wo le faasaa, a loota mayikoo to, a maŋ sila, a maŋ feŋ. Because niŋ moo ye kuu kendoo ke, i fanaa ka finti le kuu kendoo faa la karoo la. Woto Rohey Malick Lowe la kumoo, a ye miŋ fo, a ɲanta wo le fo la, nte yaa. A ɲene maŋ soto Gambia bankoo kaŋ. Bari niŋ opposition o naata, Banjulunkoolu minister le sotota miŋ ye a loŋ ko, i ye Rohey Malick Lowe faasaa niŋ koto baake, fo a ka miŋ ɲini a ye a soto. Wo le ye a tinna minister, a kummaayaata le. I bota tundoo miŋ to, wo tundoo diŋo niŋ a suulata feŋ na, i ɲanta loo la a ye le. Ɲiŋ projectolu bee be wolu le kono. Projectolu le sotota jaŋ minnu ye a loŋ ko president o la moolu ye a reject because of what? I ka a je le ko ɲiŋ mu opposition le, niŋ i ye a soto, i be more development le soto la i la tundoo to, maybe i si naa fo jee kartee la. Bari tubaabu duu, Europe ka operate teŋ ne. No matter, i bota political party jamaa le to, but when it's time for interest of the country, i ka loo le i ye i faasaa. Jaŋ ye local government soto le. But wo local government, a ka a la fund bondi muntoo le, a ka a bondi central government le, i niŋ a ye dookuwo ke. Wo kansuloolu miŋ ye a loŋ ko i fanaa bi jee, wo kansuloo ka taa mansa le yaa, a ka a ye ko, n suulata n na tundoo ɲiŋ ka a develop. Mansa si feŋ bondi rankeesoo to, a ye a dii a la puru a ye taa a develop. Hani a maŋ ke a la party diŋo ti. Bankoo ka develop teŋ ne. Bari naa je jaŋ, president o la moolu ye hospital jelu le reject jaŋ miŋ ɲanta ke la fenkoolu to, santoolu to. Because wolu maŋ ke i la party diŋo ti. But bii, Banjulunkoolu fele loota Rohey Malick Lowe ye, fo a ka ɲiŋ miŋ ɲini, a ye a soto. Woto n si a fo alhamdulillah. Mansakundaa maŋ ɲaŋ na a jiibee la ko niŋ niŋ maŋ tara parti kiliŋ. Bankoo la interest. Rohey Malick Lowe ye miŋ soto bii, a ye toodiyaa miŋ soto, Gambia diŋo bee le ye a ɲuka a toodiyaa la. Bari moolu miŋ ka tara mansa bala, wolu le ka tara mansa bala tiiɲaaroo la. Niŋ m bota parti kaari le to, niŋ n ye a maakoyi, ntolu ɲineta wuli la ɲiŋ tundoo to, n ɲanta ɲina la wolu la. M baadiŋolu, electionoo be teŋ ne, because i ka a je waatoo doolu, moo doo si presidentoo faasaa, presidential candidate faasaa a si a ke. Bon, niŋ a naata wo fenkoo la, tundoo la, député la, kansuloo la, a te a fayi la a la presidentoo la parti moolu ye. Politikoo ka ke teŋ ne. Bari ntolu m baadiŋ Gambiyanolu, m maŋ ɲiŋ ne faham. Niŋ ite be parti miŋ to, ite ka a jiibee le ko, nte ɲanta wo parti le faasaa la. Aniŋ i naata moo fuuriŋolu naa fee naŋ, i si taa i ye kartee fayi a ye. Wo nteŋ. Bankoo la interest. Ali moo jiibee miŋ ye a loŋ ko a si palaasoo samba noo, anduŋ a maarii a si developmentoo naa fee naŋ wo tundoo to. Development is more important. M baadiŋ Gambiyanolu.